Salkisa sekango Khumulwng ketal BJP ni Habanok phiokjakmani BJP Probari eba in-charge Dr. TIPRA ni yakbai te BJP haste General Secretary Bipin Debormani manjak mungbai fia mia laithanai sangrong salok Khumulwng ketal BJP Habanok Swbaikha khlaijaka bokhok kalangjaka themrang rokbai abahai kok silchamung kasai faikya tini farsalo BJP Habanok bokhokmani koktuma mani selengmung phunuka BJP mandai mondolni President Obijit Deborma te kubuni juda-juda adongrok TIPRA sangai haike khlaima chaya hne sejawi kok saka te abai baksa TIPRA Motha botolno selengmung phunugui yasisuri kok Silchakha mandai BJP mondolni President Obijit Deborma dofano bahaike hamsawi tisaimano abosinai thei fia BJP Habanok Swbaikha khlaijakmani abo belai chaya hne saka BJP mandai mondol President Obijit Deborma bokok tuma thumani baskango phai kok satani saka obahai bo gণতন্ত্র tong Habanok bokhok laimani edisi amje BJP khlaiman galakhani samani kogrok tuibo bokhok khengka BJP mandai mondol President Obijit Deborma botaibo saka mia laithanai sangrong salo bike rally khlaimaniwa orokuno chaya krai fia Habanok Swbaikha khlaimani bokhok laimani abo chaya klayo hnai dadak sidak TIPRA Mothani sakawo yasi suri kok Silchakha mandai BJP mondolni President Obijit Deborma jotono dibor gaham tai kini bias kai jara media phanya rongno belai hamle maro mia je kaisa sino Khumulwng je kaisa gotona nangmani gotona jengman abo belai no abo selangmo cinta gotona abo ang khana kamia prai 4:30 ba 5টা digo je sing koekdin selang sini Khumulwng je sini Bharatiya Janata Party ni je ketal party bi je udbodhon khaiklang mani sini rajyoni no tak je daitya manjak Probari Dr. Roy tai apro tongo sini state ni GS borong ganang Bipin Deborma tai joto pal ke tong kai tong mani khato ngman bisingo no party bi udbodhon khlai pia ba mia obhai kasar gotona kha mia je khana mani IPFP ni sorry TIPRA Mothani kaisa bike rally tongmani ni khanao engka ko kare bike rally khanyani party khanyani abo to jotini গণতন্ত্র অধিকার tongma khlaiman kintu rally paimani yagulo nukha sini aroni bihes kaisi mandai Bidhan Sabha ni je party ke namna borok Swbaikha kurbo jo to kini no tokai kalangi abon bagai ang lukurongno ani khorang khanai tongno kobogo ba kaisa kobong mung tongnai TIPRA sa sing joton TIPRA sa tutui rajniti gal bel khlaimano abono গণতন্ত্র sing democracy tongoni henjago kino o jagao nukdakha je BJP ni party biso ini party bis bokdakha flekira dakha or mani tongmani joto bohok langbaika abo ke bo গণতন্ত্র tong jara bokhunai jara party ni jara leadership ne rongno ang proshno tongo khlaio plus sini o bias ke sini kungthai bararongno ang apni tui proshno khanyamo tungo গণতন্ত্র jotono party khaimano CPM khaji Congress khaji Motha khaji IPFP khaji je kono dol khaimano kebno keba batar nani kok buya kok bokre janjane party janjane je সংবিধান tomana apno sing khlaiman kintu oba hagen mia ora awas khlaika je Khumulwng mate Khumulwng area o ADC area o BJP khlai mangala tom khlaimna oba kabang ma kok sosor kok kau je sanai to bo sianong khanani ma hanang thakayo karon oba hai je tini hai oba hai jagao sing tini Khumulwng mane TIPRA sani jonte শহর কত দেব TT ADC ni headquarter ke Khumulwng mane sing TIPRA sani obono শহর বিহেস খাই ও জায়গা সে ও হাই আমতে সে তাবক নাই বিহেস খাই চিনি যারা চরাই রং পরীক্ষা চলি দङ एग्जाम চলি দङयो ni class 10 ni final চলি দङ class 12 ni final চলি দङ গবং চরা দङ exam চলি দङ ও জায়গা হম দং সে খাইমেন খাইদং আবো সালো পাইছনা কিন অবা হাগে যিনি পার্টি বি ভক লাংখা বুনে দম কে রেখা অবা হাই রেখা অবা কে বেলাই নাইসিন মাই সিংচা aboni bagai sing Bharatiya Janata Party ni engei ang BJP ni mandani president engei ang obono green akhayo oba hai rajniti khmane obono chaya jati jat pa dormonti je rajniti khanya abo kono dino ani mote ke ang chadagya haji sing TIPRA sa jodi engei to hagai TIPRA Motha phanung tung BJP phanung tung IPFP phanung tung jes phanung tung TIPRA sana develop khaitlang na bagai all amar surutukti aboni bagai sini desh ni pradhan mantri Thom saka jat pa dormono bab khadi sing desh no develop khanya ni
sini area no develop khanya ni sim Khumulwng area no develop khanya ni all amano si him di hini chau am bai chau sab ka bikas ini nukna obo ke sini BJP party bi tabo pura bohokda obo ang sini phaija phaine phaija obo ke o area ni khoroksa cha dukan nai tokpi amle dok phaljau bini tama dosa kana botama party khaya bang sia tong khai bo TIPRA sa khoroksa bini nok ke bini dukan ke tai bohokda kha o borong na ang tini malanyen phamen boy malalia bo bang thangka mani rok tam sabai kalang ba chani thau ora tokpi tlang mal tongma rok su tam tongma rok su khosai tlang gi sakha bo nge TIPRA sa na hamkra nyani borong gai TIPRA sa no bajri tlang ni TIPRA sa na live mana tlang bajri na ni sai tong na je borong gai bahake khoroksa pungthai barani dukan no omake boh kalang mak laikya bo bahai soli tong bin poribar obo bai choli tong bin poribar bo tak bono rphaji saran bagi rphaji angka bahai jabe kayu nang boh kalai no so khai kalang ka nang bono marnai abo ke belai chaya obo hai tang thung obo hai ngani bagai obo hai khalanyan bai ke bai daya bo dini jara obo hai sam khainai rok obo hai jodi lama hamia him tongnai rok jodi obo hai lama jodi himia himi to hagai bo kintu bujra nangnai obo hai borok to hagai je kono dolophan tong de obo hai borok jodi সমাজ no দুষিত কানে borok to hagai je kono dolophan tongnai কিন্তু ও দল কিন্তু অব হাই বড় কিন্তু তাই আগে বারো মাংলা খানি খাখাই তম হবা সমাজ ন নানি বাকি সমাজ ন কাহাম খানি মই বড় কাহাম নাংনাই সিনাবো নাংনাই আনি লগি ও বড় ছয়জন দङ অম হাই দङ অ কবে সমাজ চলিয়া সমাজনি বাকি সমাজ ডেভেলপ খানি বাকি যতনি ন দরকার দङ হাইপানো ও যে তিনি মিয়ানি যে ঘটনা খাইমেন অম বেলাই বেলাই চায়া আবনি বাকি যারা অল লিডারশিপ নে রং ন মিয়া তো TIPRA মথানি যে তো রেলিং খা ও TIPRA মথানি যারা rally khlainma ni je leadership ne rona ang koyo ja oba hai tangthung समाज Swbaikha kara khlaima obon bagi sang borong abedan makai abon bagi ini jara samong khanjang to belai belai chaya khlaikya ang abon bagi bongno ang abedan khayo oba hai tangthung haji Swbaikha borok bai tong kesang khe kaham ke sing develop khaiman all amana sing maru tulai miya oro sojak abo sojak ke tin ni ba boh ka pai thang ko ki thang ja pari thang ja और तो जे बाबे ईद आस्था ईद बाई खिदा देखा बताम तंग नहीं बा पार्टी यो बिचो जान जानी जतने पार्टी बिच तंग BJP नंग तंग Motha नंग तंग CPM नंग तंग पार्टी यो बिच नंग जे कोनो दल बनो तिनी Motha नंग बाक्सा नि सिंग बनो मर्यादा रो सिंग भारतीय जनता पार्टी बनो सिंग मंदिर नि मर्यादा रो किनि नि मंदिर जुदि केबो फायै न हादुल खेदरा का निन बखाव त मा तंग नहीं बा जहा स्वाभाविक जे कोनो बखा बरंग बखाव कासा तम हजाने बनो hamza gya ba tom haiwan thungmani hamya wan thungmani ngai thang borok taso jabe FIR ro khada khaja FIR ang nije khagya tini ha FIR khagya mandai bidhan sabha ni ngai ang mandai mandal president ngai je party sungno nirdesh ka FIR khagya ain process tong nai hamya juri borok tong hanga hamya borok rong tini proseson sungsaka hamya borok dido bhai am sayo juri klai tong hanga nor borok rutu ke arrest ma khanyai kintu arrest khayga sungabo khaiga agami 7 din bising sengoro বিরাট আকারের কাছে আন্দোলন খাই স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরায় কি ভালো খেতে শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরায় অপূর্ব সুগন্ধ পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার গাওয়া ঘি প্রিয় সবার লংতরায় একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি বিশুদ্ধ ঘি নাম মনে রেখো লংতরায় লংতরাই ঘি রোজ খাবারে তোমাকে চাই লংতরায় লংতরায় লংতরায়